Updates don come. If you never hear, say make I clear you something. If you never know, I been hear say, una never know. I been hear say the mama and papa dem never hear. Na Edo Market Blog. Say wetin you dey find, e dey habitant for my chest. Na true I dey talk. Oyelele mama, Edo Market Blog e don come. Ah, see your bait, brother, no dull yourself. Say na Edo Market Blog. Say wetin you dey find, e dey. Okay. You understand? Before I greet you, I wan show una say I don dey own that camera. I get camera see double double view. Na different product. Don't say last time I do video. You understand? This one different from that the other one. And before I start, I greet you for Europe, I greet you for America. We tell you watch this video. I beg, sit down. I wan show una about solar update again, and solar street light. You watch now. You go see am say they don peg am already. They don mount am. Last time I fix this kind thing. Yeah, the man wey dey abroad say, ah, na this kind one I like. I will see fix am again. Say fix me camera. E dey almost impossible to build house. No put all these things gadgets for house. Because if you dey diaspora, if you dey abroad, now they observe your house. Anything dey happen, you wan care less. You see the thing for online. You understand? Actually, to aid police in case they do your work for investigation. Anyway, when I watch this one, camera follow me. You see, see how this compound big. This one go really carry everywhere. Go capture this side, capture this side, go capture the back. I know say this guy na expert. That one don adapt am. Go position this camera well to the place wey e go fit am. I greet you for Europe once again. Thank you. Abeg sit down. I wan give una update for solar material. Just sit down. Na Spotlight I dey with. Spotlight Global High Tech na I dey with today. You understand? So, wan give us update concerning solar work again and solar street light. This guy dey hot. Abeg. If you dey build that, dey add this one join am. Before you even finish the house sef, before you go do plastering, e good say you wan do your site in case maybe, ah, where the bricklayer? Where you dey? Because this camera dey actually get audio. You fit communicate with person. E get Wi-Fi, e get memory card for backup, all this, for video, wan backup your video. Keep watching. Na Edo Market Blog. Now I miss Spotlight, make e greet una. Na man I dey appreciate. Na Edo Market Blog. This one na Spotlight, that was Spotlight Global High Tech. Na man wey dey humble well well. You understand? Na man wey e know him job. The first time wey I put Spotlight, I beg una say una give am job. Trust me, the first job wey e carry, I get this job too. Solar panel, camera. E good make everywhere dey like Europe. You no fit dey abroad, you dey see better development. You come Nigeria, come dey do different thing, come dey do opposite. That is why Edo Market Blog dey project all these people wey be expert in their field, make people dey give them job. So once again, una know this guy. Or new people dey watch am, dem dey ask, ah, you show us solar camera, you show us street light. Wetin this guy dey do sef? We no know. Greet your people first. Make you tell wetin you do. My people, una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey you take dey watch this video. I still your boy from Spotlight Global High Tech, Inofe Destiny. I greet una, my people. Okay, give them break. People dey watch you say, ah, this guy, wetin dey really do? Only solar street light and camera dey do, because they know more of all this technological work. Tell them wetin you do more. Yeah, we just dey mainly into renewable energies, and that one include solar inverter, electric perimeter fence with solar. That one, you no even need NEPA light for the machine to dey charge. Just do am, we put panel join am, then the machine must charge, light dey or light no dey. We dey into CCTV cameras. These CCTV cameras and even the analog CCTV cameras, the one you fit dey watch with your TV, all those ones, we dey into all those ones. We still dey into car tracking, we dey into smart locks for hotel, and still dey do many many other things. Yes, I no fit dey name all of them now. Everything about technology, abi? Yes. Innovation, all those gadgets, na im work with that one. You wan put camera for your hotel, your supermarket, your supermarket, you wan put camera, good new camera, because make your staff no lose guard you. Your hotel o, your house sef, you dey abroad, you no know how your gate man dey carry different people dey house. You go make camera, because people dey build house, they no fit wan stay their house. They go build am, they go put gate man, they go dey abroad. So gate man fit carry brother and sister dey enter your house anyhow, they open your gate anyhow. But if you get camera, you go know how they treat your house and how wetin dey happen for your house daily. So call Spotlight make you go install camera. And number two, e dey almost impossible to dey Nigeria, to live Nigeria without solar light, because NEPA na 0 over 100, minus 0. Dem still dey minus 0 over 100. Dem go surprise you. You go buy fuel, buy fuel, buy fuel, buy fuel. You go sell land sef, sell part of your, sell the remaining 50 by 100 wey dey your house, still dey buy fuel. You understand me? So you never see buy fuel finish. Abeg sit down. Spotlight go highlight some of this parts for solar panel. But today, the start will come today. What you come do today? Tell me what you do today. Na solar street light and camera na I come do today. How many street lights you do for your? Six street lights. Six. Yes. Last time we go meet for one site. How many you do for that place? Now I do five. Okay, five. But the total light wey they just buy for there na seven. Okay, seven. They carry two go another place. Another site. Yes. Okay. But na you go fix that one, abi na the one we use for that place? Na we still go fix am. Okay, okay. We still go fix am. Watch me give you the update. You understand? Before e go start, you understand me? You ready to travel around Nigeria? Abi na only Benin, I don't say only Yes, as I first talk, we dey travel go anywhere. So you don change your mind, I don't know. So far the place remain safe. You see, you wan dey safe, we dey go there. Okay, give us breakdown from, make we start from camera first. The cost and this type of camera, explain to them. Make dem know about this camera wey you use so. See am, na double lens o. Make you explain. Give them details about this camera. Okay. My people, this camera na like the one wey I first see show that day for here. Na double lens camera. This one na one screen, this one na another screen. Na still the same thing. Double lens, that's, e get two lens. Na still the same thing wey the old one dey do, the former one dey do. Na just this one, and na still the same company. Na just another shape. Shape. So na this company na still another very reliable company. The camera now, the function still remain the same, of which if you dey Nigeria or you no dey Nigeria, you go fit still access your property for here anywhere. If you fit still use am for inside house, outside house, anywhere you dey. You know, your, as in, location is not a barrier with these cameras. And just for you to get your normal 4G data, that's internet, then you can access the camera. Okay, this camera na black and white, abi na colored? They see black and white. They see na just black and white. Na be the two colors wey they see for this camera. This one na colored, abi na black and white? So this one na colored, colored. Colored. That means HD. For night, they pick night clearly. Yeah, for night, daytime, they pick night. For night now, if light no dey, e go turn to black and white. Okay, okay, that's night vision. Night vision. Yes, and the person wey dey see go come, the person face go come dey bright well well. Go dey bright. Go just dey see am. Okay. Yes. That one automatic by itself go turn black and white, but if that go be colored. Yes. Okay. This one get infrared, I get Wi-Fi, abi? Yes, e get, no, this one no get Wi-Fi. Okay. But na just SIM card e dey use. Okay, SIM card. Like the former Okay, why you SIM card? SIM card and memory card. Okay, memory card. That other one you do, they use memory card. That one still dey use memory card and SIM card. All these camera, all of them use memory card. You fit call person through the memory card, through SIM card, I mean. No, you no fit use am take make call, but through the camera. I take buy data. And yes, na the app wey you take dey view the camera, na you take dey subscribe, dey do everything. Okay, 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 okay. Abeg, you know, I dey explain everything in details. In case maybe I no ask any question, you go call Spotlight Global High Tech. Make e give you the breakdown, everything. I dey talk am, e dey almost impossible to build your house, you no get all those things. Solar street light, you go build house, you go put local light. So na solar, na sun dey use. You no need to dey say NEPA don see light, my compound dark. For security, you just to brighten your compound in case any careless move one day, you go know wetin your compound. And number two, this guy dey do solar inverter light. Solar light, alternative light. You see NEPA dey fuck up now. The alternative light, like solar light, e dey do am na expert. You get my point? Abeg, I know say many of una go call and give am job. Your next job now, we do solar work, solar panel. Yes, we get solar panel, dey fix batteries and everything. This one now, to fix one now, both the pole, na how much now? This camera now, if we dey fix am with light, we no need pole, 'cause we just use the light pole. Just hang am put like the way this one just be now. Which one be light pole again? Na this one, this pole na be light pole. Okay, light pole. Yes. So if you wan fix light and camera, you no need extra pole. Okay, if you want, okay, yeah, that means e go be how much without the pole? Without pole na 245. 245. Yes. Okay, if you want na double lens. Yes, na double lens. Single lens na 170. That's what one your face na double lens for this one be. Yes, the customer wey get this one, I say he no wan gree. Prefer the He no wan gree, this na double lens also. Yeah, this one na double lens. He say the double lens na two wetin? 245. Both the pole come dey fix am how much? If you no buy light, say na just camera you buy, you wan buy pole, pole na 20,000. Okay, that is 20,000 plus 245, yes. That is 265. Yes. Like that. Both fixing money, everything. Yes, both fixing. No matter the location. Yes. So my brother say, abeg, make una give this guy job. Okay, make we go break down. And I get another thing I want to, for the, might just say, okay, na for those wey be say they no fit watch the former video. 'Cause, like, you get wetin I never talk just now. I talk am for the former video. Yes. This camera now, they get many features, like, as you dey see am now, e dey turn 360. 360, yeah. E dey turn 360, and you fit use am take communicate, not just viewing alone. Talking. You fit use am take talk. If, for example, say you see person for there, for your compound, you no want the person for there. Musa, which girl you carry come house? Yes, you fit easily talk to am say, who be that one? Wetin you dey find? Wetin, who you dey look for? Go shock. You know, the person go even shock sef. So you fit use am take talk, or even if no be unwanted person, say na person wey na still your relative for house. you fit still easily dey communicate with am, 'cause network sometimes e dey bad. And the SIM wey dey follow this, wey we dey use for this camera, na 4G wey dey attract network very well. Only MTN. Only MTN na don get am now. Na don get am now. The network na just the 4G, e no even get number. Na just for camera, and e dey attract even into the smallest bit of network, e dey drag am. Okay, okay. And even if phone call no go, this one you must fit use this one take talk. Okay. Okay. Okay, you know, we don talk about camera already. You don tell us the features and everything. Call Spotlight Global High Tech. So we wan talk about this solar panel light now. So drop the camera, we'll talk about this one first. So stand up small. So no stand up, just stand up small, move to see the head. Okay. Okay, cameraman, make sure you go spot the camera. All for these things, breeze don dey go break am, come bend am for, 'cause you know say people don spend money finish, come say, one better rain fall, one breeze blow, e come bend, come spoil. No. All this pole na solid pole. Yeah, like the way this pole be, na very solid pole. And you know they get, you know, reach, get some poles dey now, e get where e go reach now, e go come dey rust. That's why we dey paint am with silver, we dey spray am with silver paint and anti-rust. Still dey put bracing. Okay, bracing. Bracing dey dey the, yeah, to support am because of the light, because this light get 20. It's like 2000 watts as well. Yes, 20 bulbs. Okay, is it that there's no other one wey be better pass one, the way high pass one dey? Yes, they get, like, normally we get 2500 watts for this light, but that one now no dey, like I tell you, no dey market right now. From, with our customer, our suppliers, they say e never come. Okay. But if they still come, they will still let us know. Like this, okay, give us the feature as well. Make people dey watch you. The last video, you give us the feature about this thing. Yes. Wetin dey do, wetin dey do. Quick, give us the feature, 'cause weather don change. Okay. This light, na still the same thing with every other solar light, solar street light. But this one come dey more advanced a little. Wetin make this one dey advanced now? Na some solar street light now, na just, if they see person, they go bright. Okay, okay. And if the person no dey, they go dey low. But this one now, this one get two features. E get that feature of sensor. Okay. Sensor, which is if you see person, e go bright, and e still get another feature of e go just always, we dey call am always for the light. The sensor, we go just remove, off the sensor, just put am for always. And you see person or you no see person, it's always bright. It's always bright. Yes, that be the difference with this light and any other street light. Once you see darkness, light go on by itself. Yes, yeah, and the light now na automatic. You no need to go dey carry remote go dey on am. As far as we don set am, if day just dark from maybe 6:30, 7 o'clock or before 7, e go on by itself. And if day don break, e go by itself off. Okay, give us the price for this to fix one, only one. This one na like this here, the way this one just be so, this one na single lane, this single light. This light now na 145,000 with the pole and everything. 145,000. Yes, sir. That means I call you down, give you 145,000. You, this one dey my company. Exactly like this. You dey on. Yes. Audio instruction. Okay. Everything. How many years warranty this thing dey get? This light now, we go give them 1 year warranty. Nothing go do, e no go change, nothing. 1 year warranty. Yes. Sharp, sharp, sharp. Okay, like this one, one of the best for market. Yes, one of the best. They see fake, they see fake inside. Yeah, well, they see fake inside. Some of them na wey the bulb dey swell come out. Those one no dey go. Water dey quick dey enter. Water dey enter. Yes. Work with expert. Work with expert and thank me later. Work with expert and thank me later. I no wan waste time for weather don change. That go enter my crib that side. So Ayola dey work here. Me know say Ayola dey my background. So far, don dey charge already. Camera show them. Don dey charge already. This one dey charge already. I say even as weather change so, e still dey charge because the light now na just little light, so little sunlight na e need. Okay, okay. Yes. Okay. Anyway, una watch Spotlight Global High Tech. They do all the back to back. Trust me, this guy is good. 100%. I don dey make one now. Know me now. Ah, I don dey make math na 100%. The guy know his job. Give us update for solar batteries and everything. I know say we no talk about price now, but we see for side they do am. Give us the breakdown. Why people need to do solar light for house now? Because people don't know. They just want to come abroad. The fuel, man, ruwa, ruwa. John go dey disappoint for light. Yes. No, true. But that, una well done, my people. For solar inverter, that one is very important. I just say very important because, as we all know, now for Nigeria, now light no constant. Light na wetin we say we no fit put mind. Never. Even if they bring am now, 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 you no know when they wan take am. Now, now, they fit don take am. So with solar inverter, you are assured. As in your, so apart from the fact say e better pass generator, because some people fit talk say no, they no wan just do the solar inverter, they will rather dey buy fuel. Even if you fit afford the fuel, what about the noise? With inverter now, no noise. Only buy fuel. Nothing like fuel finish for night o, or anything. Get some guy wey, so where gen go still work reach, you go come dey consume fuel well well. You come dey go, you don sleep before. Yes. Go off gen, go off gen. Yes, so you no fit sleep for night. With this inverter, solar inverter, you are covered. No, nothing like gen off or fuel don finish. Okay, but the solar inverter and the batteries and the panel and everything, Hope you ready to work with them to give them fair price. Yes, yes. Because people dey abroad using it. Yes, our price are customer friendly. All right, all right. Yes. Anyway, you don tell us many things about it. You dey do electric Electric perimeter fence. How much for 50 by 100? 50 by 100 with solar, na 850. 850. Yes. That's round. Yes, round. With eight lines, so that one na eight lines. Eight lines. Okay. Eight lines. Then you see eight lines, six lines, and four lines. That one na eight lines and with stainless pole. Okay, what of four lines? Four lines na 750. No, yeah, four and six lines. 750. 750. 750. No, the eight lines is 850. 850. Yes. Why four lines and six lines na same price? Yes, but if dem dey carry solar, if dem dey carry solar, if dem no carry solar, e dey shock 24 hours. Yes, na 24 hours. Light dey, light no dey, solar go dey charge am. Okay. Yes. Okay. So you say you do car tracking. Anyway, call am enter Nigeria say you wan observe your car, you no go regard you. Call am, go put car tracker for your car. Technology good. Always live your life. You know the thing that's wrong. I know the matter. I'm not going to tell you about all these things. Make una understand say you boys don dey mount this thing because time don go. They need to mount this thing and stand this thing. Now one of my viewer wey still love me so much, wey dey diaspora, na call Spotlight. Say Spotlight, go install solar light and camera for my house. Trust me, I love this house and this solar light. Hope you don match your spot to position for here. Yes, I don mark everything wey I wan position and put. Okay, one go dey here. Yes. Okay, that one go dey here. This one go dey, this light, one of the light go face outside, one go face inside the compound. Okay, okay. One still that place, abi? That one go still dey that place. One go face outside and one go face outside with camera. That camera now go dey view this front here. Okay. And outside everything. Our next video go be solar panel, inverter and installation we go do next. You understand? You don give us the price for all these ones. Now this one we dey see now we get the price because you no fit take the price of solar panel now because you know no be market, no be market. Market dey change. I no dey But na work man be because you better price now. Hey, oga, send me account, send me account, send me account. People dey say wait, wait, oga, that 1.7 million, send me account. You just like no problem. You just say, I no problem. You go dey call me abeg. Once you call am, for how many battery you wan use o? If na lithium battery o, na tubular battery o, we go give you fair price. I don tell am, na fair price we go give you. If for this one, I don tell am say give Edo Market workers, Edo Market blog family fair price. Yes. All people dey spoil this thing, see ready for. No, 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 no. You no get anything wey dey do am. Na water resistant. Yes, yes, yes. That's good. See, even this one, na inside the here we for hang am. But fake one still dey wey water dey spoil. Get where we dey go still. This one, fake one still dey wey water dey spoil. Yes, so cameras dey wey rain dey spoil. No see. Yes. Follow for finger touch you. So I no waste time. But go work, go work, go work, go work, go work. Thank you. Go work, cannot go. Thank you, sir. Go fix am, go fix am, go fix am. Go like Edo Market blog, keep watching. Rap Plus, turn the volume up. Updates don come. If you never hear, say make I clear you something. If you never know, I been hear say, una never know. I been hear say the mama and papa dem never hear. Na Edo Market blog. Say wetin you dey find, e dey habitant for my chest. Na true I dey talk. Oyelele mama, Edo Market blog e don come. Ah, see your bait, brother, no dull yourself. Say na Edo Market blog. Say wetin you dey find, e dey from comfort of your house. You fit order with your phone, order na motor you dey find.